pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Adtoy ti sueldok ita a lawas, baket. Awan ginatangko a pangrabianta. Ania ngay ngata ti sidaenta ita, Reynald? Pasensiakan a, baket. Dayta laeng ngamin ti sueldok iti makalawas. Isu a saanak a gimmatang iti karnet baboy. Ammok ngamin nga adda napateg a pakausaran ti kuarta. Ammokon, lakay. Ti ania, baket? Gumatangta laengen iti tulang ti baka a lako ni Tata Sergio. Ay wen, adu nga agpayso ti nakitak idi limmabasak iti puestona itay. Laokanta iti petsay ken mais. Wen a, adda met petsay dita. Gumatangak ta ilutom, lakay. Wen, baket, naynayonam ti gatangem a. Mayat daydiay a maisabaw ket. Agawaam met ngaruden ti agdigos, ta agluto kano sumangpetak. Kunak la ketdin no asino ti baket a masabatko. Ha? Siak kadi ti kasarsaritam, Marlene? Ayna wow. Asino koma pay ti dadduma, ket data laeng met ti tao ditoy? Saanak pay met a baket. Sika ketdi met. Ania ngay ta nakasupot nga imetmo? Ah? Ay, kua. Agurayka. Dagitin sa met tultulang ti baka a lako ni Tata Sergio dagita. Isu nga agpayso. An-anuem met dagita a tultulang? Awan met aso a tarakenyo. Ay, kua, mayat daytoy a maisabaw, mare. Maisabaw? Wen, naimas ti sabawna daytoy no manayonan iti natnateng. Saan met ketdi a puro tulang a. Adda pay. Ayna, ket no tulang ti makitkita. No kas kadakami a marigrigat, mayat daytoy a maisabaw, mare. Agbibisin dagitoy a tattao. Adda ibagbagam? Ah? Ay, awan met ketdi, mare. O sige, ah, agpatuloyakon. Naluto kadin, lakay? Wen, baket. Ramanam man no usto met laeng ti timplana. Mabiit laeng, ta mangalaak iti kutsara. Daytoyen, baket. Mabalin daytoy. Agngangaka. Nagnanam, lakay. Mangiruarka ngaruden iti plato, ta mangrabii ita metten. Mabiit laeng, lakay. Ayna wow. Apay kadi? Padiguak man da Nana Norma ken Tata Undong. Ha? Magustuanda ngata? Apay koma a saan ket nagnanamto pay. Ala, adda kenka dayta, baket. Urayennak a, mabiit laeng daytoy. Aggiddanta amangan no madamdama. Para kadakayo, Nana Norma. Ayna wow! Ania daytoy, Erica, anakko? Sabaw, Nana. Para kadakayo. Awatenyo. Nay, agyamanak la unay, anakko. Nagbanglo a. Mayat dayta, Nana. Adu pay ti laokna a nateng. Ayna, saanakon nga agluto iti sidaek, ta adda metten intedmo. Ay, mabiit laeng, ta iyalisko iti mallukong. Isubliyonto laengen ti mallukong dita balay no kua, Nana. Siguradoka? Wen, Nana. Di bali a ta agkakaarrubatayo met. Saan met siguro a mapukaw dayta? Sige. Isublikto ngarud no kua ta ugasak pay. Agyamanak manen, anakko. Eh, narabiianka met, anakko. Wen a, ta adu ti nagsaritaanmi iti gayyemko, Tatang. Umayka ngaruden, ta manganta. Ania't inlutoyo a masida? Saanakon a nagluto, ta adda met inted ni Erica a kaarrubatayo. Ayna wow. Ania ngay ti intedna, Tatang? Umayka a ta ramanam, nagnanam sika. Ne, ne, ne. Ramanam, anakko. Nagimas ti lutona sika. Tultulang met dagita, Tatang. Wen, tulang ti baka a nalaokan iti natnateng. Agtugawka, ta manganta. Ay, unayen. Kaskay la agbibisin iti kasta nga ar-aramidenyo, Tatang. Ania? Diyo pay la inted ken ni Blackie. Apay koma nga itedko ken Blackie, ken maysa, saan met a puro a tulang, adda met nayonna, o. No siak, diak kayat dayta, Tatang. Saanak nga agsidsida iti tultulang a nasabawan. Adda met tulang nga intangal ti asoyo, Nana Norma. Ay, tulang ti baka dayta, balasangko. No kasta, pinadiguannakayo met daydiay nga Erica. Wen, nakko, dimo naramanan aya? Nakitak a nangted met laeng kadakayo ket. Saanko a pinagan-ano, Nana. Ay, nawaw, ta apay met? Daydiay ti ipadigona, tultulang nga adda natengna. Saan met a puro a tulang daydiay. Adda latta met nayonna a karne. Ken maysa, naimas ti lutoda. Saanak nga agsidsida iti kasdiay, Nana. Sabagay, saantayo met ketdi nga agpapada. Saanak met ngamin nga agbibisin. Ay, nawaw, ti kayatmo a sawen, agbibisinkami. Ah? Ay, kua. Awan imbagak a kasta, Nana. Ngem, basta, kasdiay. Ammom kadi ti maipapan it... Ammokon, lakay. Ammom no ania ti ibagak koma kenka? Maipapan man siguro daytan iti tultulang ti baka a ginatangko ken ni Tata Sergio. Isu nga agpayso, baket. Nagadu kano met ti ibagbaga daydiay a Marlene. Wen ngarud, uray la ibabainna met datao. Is-istoriaenna nga agsidsidatayo iti tultulang. No agsasao daydiay a babai, kasla asino a baknang. Wen ngarud a, naimbag laengen ta kaaduan kadagiti kalugarantayo, ket agsidsida met iti kasdiay. Nagnanamto pay, lakay. Awan met ketdi dakes no dina kayat ti kasdiay a sida. Ti diak met ngamin magustuan ket no apay a masapul nga irurumenna datao. Dayta ngarud, lakay. Agulimek koma lattan no awan nasayaat nga ibagana. Nagatel la ketdi ti dila daydiay a babai. Agsakit no saan nga agmarites. Isu nga uray simple a banag ket big deal kenkuana. Awan madlawmo ken ni Erica, kabsat? Adda ngarud, kabsat. Agpadata ngarud. No idi ket kaykayatna ti agpadigo. Ita ket manmano metten. Nadlawko met laeng dayta. Nasaktan la ketdi iti panagsasao diay anakmo. Ay, dayta pay ti maysa a parikut. Awan met ngamin preno diay ngiwatna. Kayatnan sa ti madurab. Saankayo met a manangirurumen a dadakkelna. Ngem no apay a kasdiay met ti ugalina? Ipagarupna siguro a nasayaat ti kasdiay nga ar-aramidenna. Apay dina ammo a pakaibabainanna ti kasdiay nga ar-aramidenna? Agpapadatayo laeng met nga agrigrigat. Ngem no agsasao, apaw, kasla baknang. Nakunam pay, kabsat, saankaminto pay nga agsidsida iti karne idiay balay. Ay, nawaw! Kumustaka metten, nakong? Nasayaat latta met, Nana. Ita laeng manen nga immayka gimmatang ditoy istorko. Wen a, ta ita laeng manen nga adda kuartami, Nana. Ay, wen gayam, adda kayatko nga ibaga kenka. Ania dayta, Nana? Nadlawko ngamin a manmano nga agpadigoka kalpasan ti inaramid ni Marlene. Ah, daydiay kadi, Nana? No siak, maapresiarko dagidiay nga ar-aramidem, nakong. Agpayso, Nana? Ay, wen a, pudno ti ibagbagak. Ita a panawen, manmano ti kalugaran a kas kenka. Managparabur a kunada. Nakababain la ngamin ti mangted, Nana. Amangan no inton madamdama ket sarsaritaennakto manen ni Marlene kadagiti kalugarantayo. Ay na, dimo lattan ikaskaso ni Marlene. Aginbabaknang laeng daydiay. Ni tatangna a mismo ti nangibaga a manmanoda nga agsida iti karne. Ania? Nakitak a naggapu manen ni... Pangaasi, Marlene, dimon ibaga ti ibagam koma kaniak. Ay, nawaw, saan pay a nalpas, Nana. No panangdadael manen dayta iti padam a tao, ikkam iti preno ta ngiwatmo. Ni Nana met. Nakitak laeng met ti inted ni Erica a tultulang kadakayo. Naa, kaibagbagak laeng nga ikkam iti preno ta ngiwatmo. Sidsidaenyo met ngamin ti para koma iti aso. Nasustansiato pay daydiay, ken saan met a puro a tulang daydiay. No siak ni Erica, saanakon a mangted no tultulang met laeng. Pulosto pay nga awan naramanak a lutom, uray naminsan laeng koma. Ha? Ngem no agsasaoka, kaslaka baknang. Ania? No saanka nga agsidsida iti kasdiay, agulimekka lattan. Saan a masapul a mangisawangka iti dakes. Naawatam! Na, nangalaanyo man kadagitan, Tatang? Adu ti itlog dita. Mangipritoka latta ta isu ti sidaem. Ay, nawaw. Apay a kastakayo, Tatang? Dimo disturbuen ti pannanganko. Kasla asokayo met gayamen. Kaibagbagak la a dimo disturbuen ti pannanganko. Kababain kadagiti kaarrubatayo. Kasla agbibisinkayo iti kasta nga ar-aramidenyo. Ala man ngarud, gumatangka man iti karne a sidaenta. Ha? Kabaelam ti gumatang iti karnet baka? Ay, kua, Tatang. Oh, makitam dayta. Agpapadatayo laeng nga agrigrigat ditoy. Isu nga agtanangka. Naimbag a bigatmo, balasangko. Ania ti masapulyo, madam? Ayan ti balay ni Marlene Reyes? Ania ti masapulyo kenkuana, madam? Singirek koma ti utangna kaniak. No kasta, adda utangna kadakayo, madam? Adda, balasangko. Kanayonna nga ibaga nga agbayadto kano. Ngem awan met. Saan metten a nagparparikna. Isu a siakon ti immay. No kasta, adda gayam utangna? Wen a, dimmakkelen ta nabayag a saan a nagbaybayad. Makitkitayo tay yellow a gate, madam. Ah, isu daydiay ti balayda? Wen, madam. Agdiretsokayo lattan idiay. Madam? Apay, naklaatka a nakakita kaniak? Kasano a naammoanyo ti balaymi, madam? Di met imbagak kenka nga uray sadino pay ti paglemlemmengam, sapulenka. Agbayadkan iti utangmo. Ay, kua, madam. Ay, nawaw. Saan a siak ti ul-ulbodam, nay. Madam, awan pay ngamin ti kuartak ita. Saankon a parikut dayta. Nabayagen ti utangmo kaniak. Isu nga agbayadka metten no dimo kayat a maammoan ti entero a barangayyo ti angotmo. Ay, kua, madam, saan koma met a kasta, a. Agpanunotka iti pamuspusan, kunak manen. Saan a siak ti kalkalabanam. No asino pay dagiti aginbabaknang nga agsasao? Pangngaasiyo, Tatang. Diyo nayonan ti sakit ti ulo. Adda kenka no masaktanka iti ibagak, ngem nagalas ti kasta a galad ti maysa a tao. No asino pay ti adu ti utangna, isu pay ti aginbabaknang. Ania? Nakababain, anakko. Ay, diyon dakdakamaten iti sabali ti maipapan ken ni Madam Amanda, Tatang. Uray saanko a dakdakamaten, adda dagiti kaarrubatayo a nakangngeg iti nagsaritaanyo itay. Padasenda ti agistoriata. Makitam dayta, sika pay ti na-pride ita. Apay, kontroladom ngarud ti panunotda. Ne, tulang met ti baka dagita, Tata. Wen, barok, isabawko man met. Naimas ngamin ti it-itedyo ken baketmo ket. Ay wen, naimas dayta no malaokan iti nateng, Tata. Padiguankayonto met no kua. Ah? Tapno maramananyo met ti lutok a, barok. Ay wen a, kayatko la unay dayta, Tata. Ay wen gayam, asino ti babai a napan idiay balayyo idi naminsan nga aldaw? Ti nakautangan ni Marlene a. Amanda kano ti naganna. No kasta, pudno nga adda utangna, Tata. Agpayso ti naibaga ni baketko. Wen, akong, pudno ngarud. Ay, nawaw. Sa ket kasdiay ti panagsasaona. Wen ngarud, barok. Siak metten ti agbain iti kasdiay nga ug-ugalienna. Aginbabaknang ket nailumlom met gayamen iti utang. Ania ta ilutlutoyo, Tatang? Nagbanglo metten. Tulang ti baka manen a. No kasta, gimmatangkayo met. Wen. Isu laeng met ti umanayan ti budgetko. Ay, nawaw. Nakababain ken Tata Sergio ken kadagiti kalugarantayo a nakakita a gimmatangkayo iti tultulang. Ania koma ti nakababain idiay? Panunotenda nga agbibisintayo a. Ay, nawaw. Saan a nakababain ti inaramidko. Ti nakababain, ket ti aginbabaknangka, ket nailumlomka met gayamen iti utang. Na, nagsakit metten ti kasta a panagsasaoyo, Tatang. Siak sa metten ti patpatamaanyo. Asino aya ti kasla baknang a nailumlom gayamen iti utang iti daytoy a balay? Shh! Tangiwatyo kadi met, Tatang. Nakababain kadagiti kaarruba. Adda met la gayam bainmo ket. Kumusta ti utangmo? Ay, nawaw. Kasano a naammoanyo ti maipapan iti utangko, Nana Norma? Ket no agdinamag ditoy lugartayo nga adda agsingsingir dita balayyo. Ania? Diak ammo no asino ti nagapuanna dayta nga istoria. Ngem ti nangngegko nga ibagbagada, kasla baknang kano nga agsasao. Ibagayo kaniak no asino ti mangiwarwaras iti kasta a damag, ta ikkankayo iti gunggonayo, Nana. Ay, nawaw, diak ammo no asino. Ken maysa, dimonto pay mabayadan ti utangmo. Dayta ketdin mangted iti gunggona. Ni Nana met. Maymayaten ti agsida iti tultulang. Ti napateg, awan ti dakkel nga utang. Ania? Saan a nasayaat nga irurumen wenno uy-uyawem ti kasasaad ti padam a tao. Ay, makapaasarkayo met, Tatang. Ay, nawaw. Apay kadi, awan ammok a basolko kenka, a. Ammoyo no ania ti ibagbaga dagiti kalugarantayo, ha? Diak ammo. Naarteak kano, ket nailumlomak gayamen iti utang. Dayta laeng gayam. Na, apay a laeng? Nasakit ngata iti rikna ti kasdiay nga ibagbagada. Ay, nawaw. Ania koma ti pagsakitan ti nakemmo? Ket pudno met ti naisawangda. In-inutek la ngaruden a baybayadan ti utangko ken ni Madam Amanda. Kasta pay laeng ti aramidenda. No saanmo koma ngamin nga inis-istoria ni Erica, awan koma met ti mangngegmo ita. Ania? Pudno met, anakko. Isu nga adda maibaga ti tattao kenka, a, ta kasta met ngamin ti aramidmo. Kunam lan asinoka nga agsasao. Nalaka kenka ti mangirurumen iti sabali a tao. Saan metten ita, Tatang. Saanen, ngem dimo mabaliwan no ania ti panagkita dagiti kalugarantayo kenka kalpasan ti inaramidmo. Ay, ammok a. Ay, nagballatek met laeng kenka dagiti dakes nga aramidmo, anakko. Sika metten ti talk of the town gapu kadagiti utangmo. Isu a gunggonam, dayta ti maal-ala ti kas kenka a nauyaw. Ay, nawaw! Iti kaanoman, saan a pakaydayawan ti ugali a managdillaw ken kinamanaguyaw. Agbalintayo latta koma a napakumbaba. Laglagipentayo a saan a maymaysa ti aldaw. Amangan no dumtengto ti panawen nga agballatek met laeng kadatayo dagiti insawsawangtayo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.